Bir hayvanat bahçesi düşünün. Ama bu hayvanat bahçesinde bildiğimiz aslanlar, kaplanlar yok. Adını bilmediğimiz ve daha önce hiç görmediğimiz çok tuhaf suratlı yaratıklar var. İşte bu hayvanat bahçesinin adı Zoonomali. Bugün Zoonomali'nin korkunç bir animasyonunu izleyeceğiz. İsterseniz oyununu da oynayabiliriz. Aşağıdan video like atıp kanalıma abone olduysanız şimdi videoya geçelim. Daha demin gerçekten çok ilginç bir şey izledik ve şu anda kimin iyi kimin kötü olduğunu bilmiyoruz. Ve o bahsettikleri Lord'un kim olduğunu da bilmiyoruz ama eğer isterseniz Zoonomali ile ilgili daha fazla videolar gelebilir. Bunun için aşağıdan video like atın ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.